Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн указӗпе килӗшӳллӗн хуласемпе районсенче урамсемпе кил картишӗсене хӑтлӑлатаҫҫӗ. Ку енӗпе муниципалитетсем хушшинче чи хастаррисем Вӑрнар, Канаш тата Красноармейски районӗсем. Патӑрьел тӑрӑхӗнче те строительство кал-кал пырать. Патӑрьелти Совет урамӗнчи 33-мӗшпе 34-мӗш ҫуртсем хушшинчи лаптӑка ятарлӑ программӑпа пуринчен малтан йӗркене кӗртнӗ. Ку кӗтес паламалла мар улшӑннӑ. Ӑна хальхи йышши хатӗрсемпе пуянлатнӑ. Халӗ кунта ачасем валли те, аслисем валли те вырӑн ҫителӗклӗ. Хӑтлӑх кӗртес ӗҫе кунта пурӑнакансем те хастар хутшӑннӑ. Питӗ вӑйлӑ савӑннӑ эпир. Ниҫта кайса кӗрейместпӗр савӑннипе унта. Чупатпӑр, хамӑр та тасататпӑр, унта пулӑшатпӑр ӗнтӗ. Ҫул урлӑ шкул вырнаҫнӑ, ҫавӑнпа та влаҫсем парковка йӗркелеме шутланӑ. Мӗншӗн тесен ачисене вӗренӳ учрежденине машинпа леҫекен чылай. Тӑхтав вӑхӑтӗнче вара лаптӑк ача-пӑча сассипе тулать. Картише тӗрлӗ чечек лартса илемлетнӗ. Вӗсен капӑрлӑхне палӑртас тӗллевпе ҫӗнӗ хӳме тытма йышӑннӑ кунта. Картасем кашнийӗшӗн уйрӑм пулнӑ. Пӗри кӑвак, пӗри симӗс тенипе хитре мар. Халь пӗр пек. Хитререх ӗнтӗ. Хулана ҫаврӑнатпӑр. Картишне йӗркене кӗртме 2 миллион ытла тенкӗ кирлӗ пулнӑ. Икӗ хут ытларах укҫа Крепков урамӗнчи ача-пӑча тата спорт лаптӑкне тума тӑккаланӑ. Сийне ҫемҫе резин хунӑ. Патӑрьелте унччен кун пек ҫӗнӗ йышши виткӗч пирки ӗмӗтленнӗ кӑна. Юнашар урамсенчен ҫеҫ мар, ытти ялсенчен те час-часах кунта килеҫҫӗ, тет Патӑрьел ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ. Чи пӗлтерӗшли ҫемйисемпех. Ачасем вылянӑ вӑхӑтра аслисен ӳт-пӗве пиҫӗхтерме май пур. Хӑтлӑх кӗртме пуҫличчен эпир халӑхпа тӗл пултӑмӑр, калаҫрӑмӑр, халӑхӑн кӑмӑлне ыйтса пӗлтӗмӗр, мӗнлерех площадка кунта кураҫҫӗ-сем, мӗнлерех кирлӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ ачисем валли оборудованисем. Вӗсемпе тӗл пулса калаҫнӑ хыҫҫӑн проектный организаципе тӗл пулса эпир эскизный проект хатӗрлерӗмӗр. Ҫав эскизный проекта ҫавӑн пекех халӑхпа тепӗр хут тӗл пулса сӳтсе яврӑмӑр, кӑҫта мӗнле оборудовани ларнине кӑтартрӑмӑр. Халӑх питӗ кӑмӑллӑ ун патне пычӗ. Ҫак проектра ӗнтӗ халӑх ыйтнӑ, халӑх курнӑ оборудованисене эпир лартма тӑрӑшнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн указӗпе килӗшӳллӗн тӑкаксен пӗр процентне халӑх саплаштарать. Ҫак ӗҫе усламҫӑсене те явӑҫтарма пулать. Ача-пӑча тата спорт площадки ҫумӗнчи лаптӑка та вырӑнти влаҫсем йӗркене кӗртесшӗн. Ҫӳп-ҫап савӑчӗсене куҫарасшӑн, ӳссе кайнӑ йывӑҫсене касса ҫӗннисене лартасшӑн. Мичурин урамӗнче пурӑнакансен те малашне вӑхӑта усӑллӑ ирттерме инҫе ҫӳреме кирлӗ мар. Спортивный площадка, унта мини-футбольный площадка тума шутланӑ ӗнтӗ кунта, волейбольный сразу комбинированный ӗнтӗ, и теннисный, ну и баскетбольный ӗнтӗ вылямалӑх ӗнтӗ. Огражденисемпе сразу и трибунӑсемпе сразу. Кӑҫал Патӑрьелте республика программипе килӗшӳллӗн вунӑ проект пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Картишсемпе урамсене вунултӑ миллион тенкӗллӗх хӑтлӑлатаҫҫӗ. Республика хыснинчен районсемпе хуласене миллиард ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Программӑн хӑйӗн йӗрки пур. Унпа картишсене йӗркене кӗртме, ача-пӑча тата спорт лаптӑкӗсене тума, унсӑр пуҫне социаллӑ объектсем патне тротуар сарма юрать. Пурӗ Чӑваш Енре кӑҫал 340 проект пурнӑҫланать. Программа 24-мӗш ҫулччен пырӗ. Строительство министерствинче халӗ районсенчен заявкӑсем йышӑнаҫҫӗ. Вырӑнти влаҫсене пулӑшас тӗллевпе министерство сайтӗнче ятарлӑ документ вырнаҫтарнӑ. Унта программӑна хутшӑнмалли майсем пирки тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Семен Антонов.